Hi everyone, good evening. Dumisani Story. Thank you for joining us. Welcome to my vlog. Namhlanje sila kwa sister kwaMasango kwaZandamela. It's my elder sister ngimlamako. Bangenisa bobaba. Eish. Izulu linile lana. I'm sorry but I'm only greeting you now. Sele siberekile ngibona ukuthi sengijuluka. Sengichise imililo njani. But thank you very much for joining us. Please subscribe, like and share our channel. Namhlanje ke zobe sinikhombisa ke umbereko wesintu ukuthi ukhamba njani ngenisa bobaba kwadadewethu kwamhlanje eMadi. Thank you very much. Join us. Come, let's enjoy. Ayoba. Finally, deja monate machachacha ka ditee dipitša re di sotile a gona gore re bapedi re baseko baeng re joya modiro ga Zandamela wele abantu laba abeza la ekhaya ngiyathemba bakaZandamela umlayezo bawufumene ukuthi bakwazi ukuthina abantu bazokungena kwaZandamela manje ngabakwaZandamela-ke okumele basivumele ukuthi singene ngaphambi kokuba emva kokuthi basivumele sizokuza nentwana esizokungena ngayo kwaZandamela bezisangena singakayiphathi njenganjena besisakhuleke Pasane mandebe. wele
basho bazisuma. Basho uyayidla into yonke. Wele. Bazomnikela yona. Abangwisa. Pepe ithi wele. Uzathina. Tata. Bebeta, kweli ndrava, Mngani uyakuza ukuthi mngani unaso sinje singangena na
Unganaso siyangena unganaso na. Asesinye mngani. Zonke. Ngani? Besaba wamasuma amahlanu ngani? Ngani nawo? Ayeza. Ngani kyathi? Yacha ngani? Yacha ngani? Akumila pepeta. Yacha ngani? Ngani sala intombe before sinikele imali, sinikelani imali. Unganakangana intombe 1 not. Ngani yakhulule bodeni. Lesi 3 intombe ezimngani chuthi 3 not. Zintombi nasi Awamngani gaskaruphana. 1 rand akade. Isitombe la unaso mngani lesi 1. Tombe sayana. Sagogo nomkhulu umngani akanaso 2. Khona nesikisho. Masokana la umngani akanaso. One pound. Sababa Jan van Riebeeck yango 1965. Hayi vele mngani yango 1965. Yango 1965 mngani unayo? Imali le 5 cents. Yango 1965. Yangiyo le netu 5 urabeki. Awasina yango 1965 mngani. Jesu 5 urabeki. mara nasi 5 cents. Enye neka 65 mngani unayo? Or 5 cents shop. Late 5 cents 27. nayo. Yeah, 5 cents is nice. 20 cents is nice. 20 cents. Amasango avuliwe. Thokozeni masango akhulele phezulu na kumnono phezulu. Masango siyathokoza. Lushani boma. Lushani boma. Lushani machakazana. Lushani machakazana. Njani vukile na. Ay ay ay.
Zoba manje thunje ngebekhaya bakazamba athoba bajongo bakhe ba balance so ngethunje lapho umehluso baba behlise ilanga liyashisa amandazi amesoka nazakuzama ngoba bazakusela kusekhaya Nekumbese naye solibuya kuma yakanomnyaka Nepoto lakanomnyanya
sivuya kuma. Nengkoran zakhona embili nomkhala khona. Solo sivuya kuma bese kanomnyaka. Yelele makalani kambalanga
masterpiece. Gelele mama mnang tati zembe. Gelele mama mnang tati zembe. Gelele matalani sabagana. Gelele mama. Para nangazi ndele jenganga. Bisa makelo nami. Gelele mama mnang tati zembe. Boma, imbondo mbondo, boma. Imbondo mbondo. Ingubo yesibili
Aphuma ngebhadi nabethe ngegawu. Abethe ngegawu umngani. Akathatha isikipa se-ANC. Abethe ngegawu. Nethawula zakho. Neseta khona yangebhadi kamere yokuhlaba. Solo ngumngani. Solo ngumngani uyahlaba. Solo ngumngani bomma. Tamathishu bomma. Solo ibhadi kamere. No Vasco Makhona. Solo ngumngani bomma. Somnyanya emsemeni. Nasi negama lesibongo. Yakasomnyanya ibuya Absolute Deco. Yes. Unganakana lokho yakasomnyanya bomma. usikethele mngani. Usikethele. Abakhethanakala. Batuzosibambela. Uvasco bomma. Wakasomnyanya soloku kuya kumngani. Negawu lakho. Sibambele mfana. Soloku kumngani. Sibambele mfana. Umbeshise nonomnyanya. Yakhandelana. Sibambele mfana. Sibambele mfana. Namathawula khona. Sibambele mfana. Sibambele mfana. Sibambele mfana. Sibambele. Yazakasomnyanya Uzengelori. Sibambele mfana. Sibambele mfana. bomma ngiphethe ice bucket. Sakufaka ama-ice nakaditshe nabangani bakhe. Ikhamba namahalasi akho. Solo ngumngani bomma. Solo ngumngani. Sibambele mfana. Sibambele mfana. Sibambele mfana. Bomma. Ngiphethe amakhawutshu. Nakarangele bodwa. Akhamba nesipili. Newatsha khona.
Ngeza ngasomnyanya solo ngumngani bomma. Basuza kubukela iTV asigedlile nomngani unomnyanya baqale nesikhathi sokuyemberegweni. Isipila aqala itayi ukuthi ihlezi kuhle nabo ma solo ngumngani. Bawasibanyoni beze ngofly. Bambele mfana. Bambele mfana. Iyo beze ngebedli. Bambele mfana. Oh ma ngiphethile si negarden lakhona. Ashungana kaqeda ukubukela iTV avala amagarden akhamba yokulala. Abotsotsi bangaboni ngendlini ukuthi kunani. Avala amagarden bomma. Solo ngumngani. Ingubo bomma ngeyomzanoni. Nasolo ngumngani bomma. Engubo yesibili. Solo ngumngani ngeza ngamzanoni. Neseta khona yamathawula. Solo ngumzanoni nasibuya kumngani. Umseme boma ngewakagoge khabo mkhulu. Ingubo bomma ngiyakagoge khabo mkhulu. Sibuya kwamngani bomma. Iroko bomma ikhamba nedukwakho. Original original. Zibuya kadangiswa bomma. Itina seti bomma. Solo ngugogo khabo mkhulu. Christmas no nyere la. Simamlilo bomma.
Christmas no New Year. Kesalanisa kamba siyobona bela. Kesalanisa kamba siyobona bela. Kesalanisa kamba siyobona bela. Kesaninge mapota yule kawulezi bela. Kesaninge mapota yule kawulezi bela. Kesaninge mapota yule kawulezi bela. Saram sanamunye bela kulum kulpa. Pino dicho se van tetunongurana. Yesalanisa kamba siyobona bela. Yesalanisa kamba siyobona bela. Yesaninge mapota yule kawulezi bela. Yesaninge mapota yule kawulezi bela. Yesaninge mapota yule kawulezi bela.
Yes.